Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí tamam murubbi ókkol báiyain beggún bála asó bóli. Decór bútore baáre zedún asó, beggúnoré salam ar dua. Allah beggúnoré bála rakók, alhamdulillah, añí bála así. Cóñçot gorí hár báiyain hár murubbi ókkolore ekkán mocuwara diyum de. Añára Ruáingga koum, mor baddada óite, onorár baddada óite, mui óite, mor baddada óite, onorár baddada óite, fura koumor murubbi ókkol, zuwan ókkol, tamam maa boinain beggúnoré mocuwara diya zadde, baçík gorí, onorá húciyar ó. Onorá nizor fáisala nize nogoijjó. Aijja dóri onorá diloré dile bañdí feló de, ekkán noiya hotá fura koumor muúntu aní do de, hotá furan óile noiya gorí aní do. Nizoré nize fáisala nogoijjó, homse hom ek dorozon manúic, mottún aró gom manúic ziín lage, more mottú. Masalan, mottún aró ziín gom manúic asé, barówa manúic aní, ek dorozon manúic loi boi, ekbar, duibar, tinbar boi, ekkán fáisalar mazé aiccó, 10 zonor mocuwara loiyaré, toi ziyánor sáñt diya foré yíanor sáñt do. Onorá dussó ar ducmon, dussó ducmon, gorib tuangor, elómdar, injiniyar, alem, moloi, mastor, fura ól Ruáingga koumoré. Mui uggúa Ruáingga bái hísafe onoráre mocuwara domodde, muúmikká ze honó partir sáñt dite, ze honó ekkán koumor ham goitté, hátta nizor tejara sifari goitté uddúa. Onorá uggúa zerfua hóorot dite, onorá uggúa bou ainté, fualla bou ainté, uggúa zerfua hóorot dite fan solla goré dóron, yián hottór hotá hoi faróne? Fan solla, mani fan fata háibo, añárar hotá ma solla goríbo. Solla bafa sinta mocuwara goríbo. Híyan dhoóñr hotá, híyan Allaye fosón goijjé de sis. Allar nobiye hámica goijjé de ekkán sunnot. Allaye añára tuáñrare banaité, insánoré banaité, firista ókkol loi mocuwara goijjé, buzó. Dinoré añára hoddúr buzír, Islamoré hoddúr sinír, siná sinír, mana dá kodor hoddúr gorí yián buzó. Allaye insánoré banaité zodi firista loi mocuwara goijjé loi óito gile, nauzubillah, ki dizain hondilla óibo fusár goríballa, suk hondilla dibo, cokol hondilla goríbo, hoddúr cokticali hondilla fon dibo, suk nak hondilla goille, sul hondilla, íinolla matail de. No, tuáñra añárar dóil manúic, ujat no háiballa, dá gom no háiballa matail de. Firista ókkol loi aré mocuwara goijjíl, híkka onorá beggúne zano, fúinno. Toi yá yó tamam Ruáingga báiyain bóinaindóre hoóidde. Añí Idris Nondahálir, añár Ruáinggar bafa sinta ibá, YouTube channel ibá Ruáinggar bafa sinta, toi onoráre fura koumoré mocuwara didde. Añár e hotágan zedún báiyainde fúnor, zar bútore gairot asé, decór edda koumor muhábbot asé, aró 10 báiyoré fallai do. Incáallah suwab óibo. Kiyólla? Wallah, Allar waste hoóidde, aijja cúkkurbar. Aijja cúkkurbar, 21 tarík, 3 mac, 2019. Onorá nizoré nize bála buli thári, ó báiyain, oinot zan no diyó goi. Buzurgó buli thári, bilai buzurgór fisá no dóijjo mor báiyain. Endilla añára toba óilam de, mor baddada, onorár baddada. Aijja mor gór, onorár doulot, fura koumor doulot, 40 bosór, 60 bosór ziyá don doulot, ekkú dine ziro udda sifir ói gilam goi de, añára Allar waste no bafi, homse hom Allattú dua gorí niçiyaré tin dina fán bafi so, Allar loiyaré mocuwara gorí so. Híyano zodi mone farot dóito gile, tuáñttún aró 10 barówa manúicoré bát no di, saá faní háiballa matai. Héndilla ekkán ebbar duibar mocuwara gorí, 10 zone ziyán mocuwara gorí yíano de. 10 zone saiyaré buáindoré fúl tuli de de. 10 zone mocuwara fan solla gorí ziyán buáindolla mela goré de. Híyanor ettór kimot buijjó, ekkán zindigilla uggúa duwá maincólla, zi zamailla, yá futolla, dá futor boulla. Eto boro decór edda koumor bafa bafa ódde. Onorá zattú zikka mone hoó ikka dhul baijjó ódde, zikka mone hoó ikka mato ódde. Tuáñttú gom lar buli, ar zonottu gom no lar buli, hítare dhoilla bodhoilla dinottú niyalai dór, musolmanottú niyalai dór, tuáñr dinnanor mazé tuñí asó né age sek goró. Ar zonoré beiman hoóar mazé, munafek hoóar mazé, hottór los de yián, Nizottú cíkka tádda fúinna no táileu, malumat no táileu, bala gofadar alem. Hók hána háiyaré fonná foijjé de endilla uggwá alemottú fusár loiso. Uínottú no. Tum biloiya, ham bilo, ham biloiya, córe do hoduwa. Ham biloiya, tum bilo, tum biloiya, córe do. Héndilla maincóttu fusár no goijjó. Toi mor bái, yián hotá lamba ói zargói. Aziyar e hotágan onora hár báiyaindóre foóñso. Kiyólla yián fura koumolla mocora diyóm, bicí gom hotá hoiyóm de no. Monkor hotá yián nái de étolla borbad edda tobó ódde. Zedún báiyainde sáñt diyó, modot goijjó, mouka diyó, koumolla, decólla, gorib gondálla, híinoré hórak goijjó no. Híin Ruáingar koumor cúna, Ruáinga koumor ful, híra, híra, híinoré hórak goijjó no. Onoráttu decólla muhábbot asé de, maa bóinolla fet furedde, nizor otónor gairot edda iman asé de, hétolla muhábbot goijjó de. Hétolla onorá kodor goijjó de. Hétolla onorá zendilla diya foijjé endilla diyó de, cúkuran. Híyan mazé naforot gorí do no, sai do, sek gorí do. Tuñí zendilla dór, zendilla buzór manúic íba héndilla ane sek goró. Aiyédde nosol, ziín dikká giyé híkka Allaye rahám gorók, Allaye hédayet gorók, Allaye basók. Allaye basók. Onorá acá gorí de, añgorib añí WhatsApp or mazé no táikkum, hátta di hátta baade. Serof Ruáingar bafa sinta diba YouTube channel onorá ehón añí hotá hoidde fúnor, dekór, beggúne sór, beggúne bout dilla mocora diyaccó, cúkuriya. Bout báiyainde hotábattára endilla hoibálla mocora diyó, endilla hotá tulí do. Incálla age fisé beggún tuillúm, beggún diyúm, onorá zedúne lekí aiccó, hoói aiccó, buzári aiccó, beggúne cúkuriya. Lekin onorá hotá gom lagilé hár báiyaindóre foóñso. Ar zodi onorá hámica oke gorí rakó, gónti ba sibir zodi rakó de óito gilé hámica faiba. Yáto añí hár gurufo gurufo lamai dir. Muúmikká añí bicíttu hátta di háttar bútore honó gurufor mazé no táikkum. E channel ibá añár hoiyá zetoddin asé etoddin aró mozbut goijjúm. Ibár mazé aró program ókkol ainnúm. Onorá dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Idris Nondahálir. Allah háir goró beggúnoré.